Мадӕлон ӕвзаджы фидӕн фӕсивӕдӕй кӕнгӕ у. Мах, фӕсивӕд та, уарзӕм ӕмӕ зонӕм не взаг. Уе зӕр хорз, эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ ӕз Йамонӕг Дзуццаты Тимур. Мӕ алыварс лӕууынц конкурсы хайадисджытӕ. Уыдонӕй алчидӕр ӕвӕццӕгӕн тыхсы, фӕлӕ тыхсынӕн ницы у, сӕйраг у рахизын ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнын. Кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Грия. Куыд дӕм кӕсы, абон проекты дарддӕр ахиздзынӕ? Мамӕ афтӕ кӕсы мӕ дарддӕр ахиздзынӕн. Тыхсыс? Цъус. Тыхсынӕн ницы у. Кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Гри. Куыд дӕм кӕсы, абон проекты дарддӕр ахиздзынӕ? Нӕма нӕ зонын. Хорз цӕттӕ дӕ абон? Уы. Уый хорз у, уӕндон лӕппутӕ уарзын. Ды та кӕй къордӕй дӕ? Мамиты Гри. Куыд дӕм кӕсы, абон хорз цӕттӕ дӕ? Уый. Уый хорз у. Ды та нӕм кӕцы скъолайӕ ӕрбацыдтӕ? Цъинагар астӕуккаг скъолайӕ. Цъинагары зымӕгы фӕндӕгтӕ ӕвзӕр вӕййынц, фӕлӕ Аннӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Сӕйраг у конкурсы хайад исы. Ды та кӕй къордӕй дӕ? Джиоты Оксанӕ. Куыд дӕм кӕсы, абон проекты дарддӕр ахиздзынӕ? Нӕма нӕ зонын. Хорз уӕдӕ. Дӕумӕ та? Мӕмӕ та ӕрхауди Джиоты Оксана. Куыд дӕм кӕсы, абон иннӕ турмӕ ахиздзынӕ? Мӕ нӕ зонын. Уӕндон ходиситӕджы бирӕй, мӕй мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Арфӕн кӕнын ӕмӕ иннӕ турмӕ иуылдӕр ахизут. Ходисджытӕ бирӕ сты, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Ӕвӕццӕгӕн сымахӕн дӕр нӕ телекӕсджытӕ. Афтӕ нӕу? Хорз уӕдӕ, мидӕмӕ дӕр бахизӕм, уым дӕр ахӕм бирӕ адӕм и. Абон у телепроект «Дзырды» фыццаг тур. Хауӕнтӕ. Фӕстӕдӕр сценӕмӕ рахиздзӕнис стӕсхӕдисӕджы, ома фӕйнӕ фараст. Сарӕхсдзинадӕн сын аргъ кӕндзӕн профессионалон жюри. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй жюри бынӕттӕ сты нымы афтид. Зонӕм ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ уыдзысты ӕртӕйӕ. Иу эфирӕй иннӕмӕ жюрийы уӕнгтӕ цӕудзысты ивд. Баллтӕ сты фондзӕй дӕсмӕ. Проекты организатортӕ Ной Борис ӕмӕ жюри тӕрхоныл ма сразы уой. Фӕлӕ ӕгӕр ма цин кӕнут хайадисджытӕ, уый уыдзӕн ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хатты. Ныр базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ дӕр. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг, зонады кусӕг Плиты Серго. Паддзахадон драмон театры актриса Хаситы Эмма. Абон жюрийы иу сылгоймаг йеддӕмӕ нӕй. Омӕ бабуц кӕнӕм. Иу мдзӕгъд кӕнӕм. Радио Спутник хуыздӕр амонӕг. Алан Ивахненко. Аланӕн йӕ фыд Сергей Ивахненко уыдис уырыссаг офицер, фӕлӕ ирон зӕрдӕимӕ. Уый тох кодта, цӕмӕй абон мах ам лӕууӕм мӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсӕм. Иугӕр базонгӕ стӕм жюриимӕ дӕр, уӕдӕ райдайӕм нӕ ерыс дӕр. Фыццаг рахиздзӕн Джиоты Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Владислав. Бутаты Ритӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕм». Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг. Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Куыд ныффыссон искуы ӕмбисонды кадӕг? Йӕ хъайтар нӕрӕмон ирон гуырд куыд уа? Фӕнды мӕ, куыд ысуа Ирыстон бӕллиццаг, Йӕ дзыллӕйы фарнӕй куыд кала тӕмӕн, Куыд нын уа фыдӕлты взаг, ӕнусты цӕрӕццаг, Нӕ хистӕр дзырддзӕугӕ, нӕ кӕстӕр сӕрӕн. Фӕнды мӕ, Иссӕтӕ куыд сарӕх уой Иры, Хӕхбӕсты кӕддӕрау куыд анхъӕвза цард. Нӕхи зӕххыл рзайгӕ нӕртон хоры фсиры, Куыд уынӕм нӕ сомбоны фынджы бӕркад. Фӕнды мӕ, фӕйнӕг фарс Болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты Хӕсанӕн ын рохгонд куы нӕ уа, Куыд та суа лӕджыхъӕд, кӕддӕрау сӕйраг. Фӕнды ма мӕ ноджы, куыд зона мӕ кӕстӕр, Нӕ фысджытӕ не сты Шекспирӕй дӕлдӕр. Нӕ номдзыд фыдӕлты кад, ног дуджы фӕлтӕр, Куыд сиса хӕзнатӕ мӕ мулкӕй уӕлдӕр. Бӕркады къус фестӕд, мӕ гыццыл Ирыстон, Йӕ цардмондаг кӕстӕртӕй райгонд фӕуӕд. Мӕ фӕндиӕгтӕ искуы мӕ цӕстӕй куы фенон, Гъе уӕд-иу нӕ кӕмтты мӕ зарӕг нӕрӕд! Диссаджы каст бакодтой де мдзӕвгӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ныртӕккӕ жюрийы хъуыды дӕр базондзыстӕм сӕ баллтӕй. Алан нывӕрдта фараст баллы, Эмма нывӕрдта авд баллы, ӕмӕ Серго та 10 баллы. Бузныг уын. Серго, цӕмӕй нывӕрдтай 10 баллы, зӕгъ мын. 10 баллы уымӕн нывӕрдтон, ӕмӕ мӕхӕдӕг ацы фадыджы архайӕг дӕн. Ӕмӕ поэзи, прозӕ кӕнӕ драма нӕу. Уым ис тынг лыстӕг миниуджытӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй ахуыргӕнинаг радзура, уый тыххӕй хъӕуы тынг бирӕ фыдӕбон. Ӕмӕ йӕм бакастӕн, ӕмӕ Владислав, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕфыдӕбон кодта, ацы ӕмдзӕвгӕ цӕмӕй куыд ӕмбӕла, афтӕ сахуыр кӕна. Ӕмӕ йӕ адӕймаг куы фӕхата, поэзийы принциптӕм гӕсгӕ ахуыргӕнинаг йе мдзӕвгӕ сахуыр кодта, уӕд уыцы ахуыргӕнинаджы йӕ уавӕртӕм ӕмӕ йӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ кӕна размӕ. Ӕмӕ мӕ бафӕндыди, кӕд раст нысан нӕ радтон, уӕддӕр кӕйонги, уыйонг болтӕй радтон, цӕмӕй дыккаг хатт ноджы йӕ ныфс ӕмӕ йӕ фӕндондзинад фӕтыхджындӕр уой. Бузныг ын зӕгъын сӕрныллӕгӕй табу. Бузныг дын. Кодта уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ ды та йын авд бол цӕмӕн ӕвӕрдтай? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ӕй бакасти, уый. Мӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ цӕмӕй хъуыдис ма гыццыл бакусын, уый мӕ хъуыды у. Гыццыл ма имӕ бакусын хъуыдис, ӕмӕ хаусы мӕнмӕ гӕсгӕ цы нӕ бакуыста, хауи цӕмӕй уайын тырнындзинад хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕна. Афтӕ у мӕ хъуыды. Авд баллы. Бузныг. Алан, ды та йын фараст балл цӕмӕн ӕвӕрдтай? Дастмӕ ввахс уыди. Йӕ бон уыди дастӕ райсын, фӕлӕ кӕсыдӕр рӕтты гӕрен ацыди. Эмоцитӕ гӕр ацыдысты мӕ алцыдӕр хъуымал куыд вӕййы, афтӕ. То есть не нужно переусердствовать в некоторых моментах, скорее не нужно переигрывать. Если вот поработать над этим моментом, можно уже спокойно и 10 баллов забирать. Стыр бузныг дын. Ныр та байхъусӕм Мамиты Грийы къордӕй Хуыбылты Аннӕмӕ. Татьянӕ фыстӕг Онегинмӕ. Фыссын, мӕ худинаг ӕмбарын. Цыма уын дӕр мӕ бон зӕгъын. Мӕгуыр мӕ бон уа, ныр дӕ бар у. Мӕныл былысчъилтӕ кӕнын. Уӕддӕр дӕуыл мӕ зӕрдӕ дарын. Кӕд дӕм чысыл тӕригъӕд ис, уӕд ме намондыл ма кӕд ис. Фыццаг мӕ худинаг ӕмбӕхсын. Мӕ зӕрды уыд, ӕмӕ ды бӕргӕ нӕ зыдтаис. Мӕ тых куы суыдаид ӕмрутӕхсӕн. Къуыри дӕ иунӕг хатт ӕрмӕст уӕд та куы уыдтаид мӕ цӕст. Цӕмӕй дын хъуыстаин дӕ ныхас. Ӕз дӕр-иу баппӕрстаин дзырд. Стӕй-иу адӕргӕй зыр-зыр Мӕгуыр чи скодтаид къӕрныхау. Фӕлӕ ды та, зӕгъынц, ӕмбӕхст лӕг. Ӕнӕввӕрсон фӕдӕ кӕмдӕр. Дӕ аккаг не стӕм мах. Нӕдӕр, нӕдӕр дӕм бахъардзӕн мӕ лӕгъстӕ. Цыдӕр хаста нӕ хъӕумӕ, цы? Ӕз дӕ нӕ зыдтаин. Нӕ хъӕуид мӕн ацы сау мастыл хӕцын. Дӕуӕн мӕ сӕр хӕссы фӕхъхъауӕн. Хуыцауӕй рох хъӕуы. Нӕ хъӕуы. Мӕнӕн куы рцыдаид мӕ рад, уӕд искуы разындаид къайаг. Нӕ уыдаин мӕ лӕджы сайаг, уыдаин сабиты нымд мад. Ӕндӕр, о нӕ, ӕлгъыст зындоны фӕлтау ныппӕрстаин мӕ уд. Дӕу дӕн, нӕ Хуыцауы фӕндонӕй мӕ сӕр, мӕ сонт зӕрдӕ дӕу у. Дӕумӕ хӕрзӕбонау ӕнхъӕлмӕ мӕ уд цӕрӕнбонты фӕкаст. Ныр дӕм мӕ карз хъысмӕт фӕфӕлмӕн, дӕу мын ысхай кодта ӕваст. Дӕуыл фыныгъдауӕй узӕлыд мӕ зӕрдӕ, фыны дӕ зыдтон. Дӕ буц цӕстӕнгас-иу уыдтон, дӕ хъӕлӕс-иу мӕ хъусты зӕлыд. Уый раджы уыд, фӕлӕ ӕцӕг, куыддӕр ӕрбахызтӕ, Уайтагъддӕр дӕу базыдтон, мӕхицӕн загътон: Ӕрцыдис! Уый у, уый мӕ лӕг. Мӕнӕ ныфсы ныхӕстӕ райгӕ фӕкодта истӕй фӕдыл. Фыдбылыз дӕ ӕви хӕрзӕбон? Зӕгъ мын ӕй, рӕзон ӕви сӕфон, уӕддӕр ӕй раргом кӕ, цы дӕ? Мыййаг, фынтӕ кӕд сты адон? Ӕвӕлтӕрд сонт сӕнттӕ. Ӕмӕ мӕнӕн ӕндӕр у ма амонд. Цыфӕнды уӕд, ныр уал дӕ бар. Кӕнын мӕ уд ӕмӕ дӕ цуры, кӕнын мӕ худинагыл цар. Дӕумӕ мӕ сӕр хъызуа дзурын. Уыныс ӕй, иунӕг дӕн, мӕнӕй ӕмгӕрттӕ дардмӕ лидзынц сонау. Ӕмӕ цы бакӕнон, нӕ зонын. Мӕнӕн ам нӕ байсӕфгӕ нӕй. Ныр дӕм кӕсын, кӕд дӕ фӕнды ныфсӕй мын барухс кӕ мӕ зӕрдӕ. Кӕнӕ мын карз уайдзӕфӕй ды фӕсур мӕ сайдамонд, мӕ сӕнттӕ. Фӕдӕн, мӕ худинаг, мӕ фысты гӕххӕтт бакӕсын нӕ уӕндын. Фӕлӕ дӕ хорз ӕгъдау у хъуыст. Ӕз дӕр дӕ намысыл ӕууӕндын. Дисы мӕ бафтыдтӕ, Аннӕ. Иу хатт ма йын ӕмдзӕгъд кӕнӕм. Серго, куыд хъуыды кӕныс? Эмма. Алан. Серго, цӕмӕн нывӕрдтой дӕ спыл? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фарсмӕ чи бады, уыдон цыдӕр ӕгъдауӕй растдӕр архайынц. Ӕмӕ ӕз та мӕхирдыгонау мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ йын дӕс уый тыххӕй нывӕрдтон, ӕмӕ тексттӕ сты ӕгӕр егъау. Стӕй зӕндзурӕн сты. Уыдон ӕнӕрӕдийгӕ нӕдӕр студент радзурдзӕнис, нӕдӕр ахуыргӕнӕг. Ахуыргӕнджытӕ ам чи уыдон мын бахатыр кӕнӕд, фӕлӕ ӕз иумиаг дзырдӕн зӕгъын. Ӕмӕ Айцахъхъӕн чызг, Анна Айцахъхъӕн чызг, кӕд йӕхимӕ уыйас бӕрдзинад райста, ӕвзыгъддзинад ӕм кӕй ис, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Ӕмӕ йӕ сахуыр кодта, ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ артистон миниуджытӕ дӕр ӕххӕст кодта. Уымӕ гӕсгӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йӕ къах ирон национ идейӕйы фадыгмӕ чи бавӕрдта, уый кӕронмӕ ныфсджын ӕмӕ ӕнтыстытимӕ фӕцӕуа. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бафӕндыди дӕсбалы нывӕрын Аннӕйӕн. Бузныг дын. Алан, ды та йын цӕмӕ нывӕрдтай дӕсбал? Ну, мӕ бон ӕфтӕрӕсугъд нӕ джин зӕгъын, фӕлӕ йӕ фарсинал письмо Онегинаг Татьяне зын у. Уырыссагау дӕр ӕй рӕсугъд зын у разурынмӕ, иронау дӕр та тем более ма мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд ӕй ахъазыди, бауырныдта мӕ Станиславский куыд зӕрдта, уырны мӕ. Мӕн дӕр афтӕ фӕнды зӕгъын, мӕ зӕрдӕ ахаста. Ой, Тынг курдиатджын чызг у. Бӕрӕг ыл у куыстайыл, фӕлӕ йӕ бон фылдӕр кӕй у, уый дӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, фылдӕр у йӕ бон. Ӕмӕ кӕмдӕрты йӕхӕдӕг дӕр ӕй зоны, фырт тыхсти тынг. Йӕ тыхстыл тынг зынди. Размӕ фӕстӕмӕ кодта йе змӕлдӕй дӕр. Хӕудӕттӕ койсой. Уӕд тынг хорз уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъыг мӕм мачи кӕнӕд. Мӕхицӕн уӕ ницы домын. Хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнот, мӕн уый фӕнды. Мӕ иннӕ дурмӕ куы хизой, уӕд цӕмӕй фылдӕр бакусой дӕхиуыл, уый тыххӕй мӕ уынын истӕ. Актерский доннитӕ дӕр дӕй молшы дӕр. Хай тыххӕй дӕр нывӕрдтой 8 баллы. Стыр бузныг дын. Ныр та рахиздзӕн Джиоты Оксанайы къордӕй Томайты Аринӕ. Дзанайты Иваны ӕмдзӕвгӕ «Фӕстаг хъӕбыс». Ӕрцыдтӕн ӕз дардӕй, бӕллыдтӕн дӕ уындмӕ, мӕ иубӕстон адӕм, мӕ райгуырӕн хъӕу. Нӕ сӕгӕйдзаг хӕдзар, фӕзындтӕн дӕ хуындмӕ. Фӕлӕ мӕм дӕ ракаст ныронгау нӕу. Ныссау ис дӕ къона, дӕ рӕхыс дӕр царӕй, кӕцтӕ-мӕцтӕ артмӕ нӕ тавы йӕхи. Нӕ сӕнары мӕсыг, ныффӕлдӕхт бындзарӕй, дӕ уӕлхӕдзар нал и, бӕрзӕйбыд мӕхъи. Дӕ бынат не скӕд, гыцци у ме вгъӕды, йӕ буц фыртӕн бадти. Хъуыды ма кӕныс? Хъӕмпӕй уыд йӕ лыстӕн. Уӕд кӕвдӕсы гӕды йӕ лӕппынтӕй хъазыд. Фӕтарсти сӕ фыс. Гыцци дӕр ыстъӕлфыд. Хъӕбул хӕрзадджын. Йӕ хъӕбулы цӕнгтӕ нымӕтӕй тыхта. Нымӕт, о цъӕх нымӕт, куыд-иу уыдтӕ кадджын, Гыцци дӕ сырхзӕлдаг йӕ фыртӕн хуыдта. Бузныг дын. Алан цы бал нывӕрдза? 10 балл. Ӕмӕ ды та? Серго? Алан, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Уе, афтӕ нӕй гӕнӕн инолкан дӕр, афтӕ 10 баллтӕ нывӕрджа, Кенията дӕр дарддӕр афтӕ жуджысты. Мӕн мӕ зӕрдӕ Станиславский та ныхӕстӕ журын, уырны мӕ. Ӕмӕ ды та куыд хъуыды кӕныс? 9 баллы цӕмӕн? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, бахъардта мӕм, базмӕлын мын кодта мӕ зӕрдӕйы дӕгтӕ. Серго, ды та? Зӕрдӕбын дӕр банысан кодтон, поэзи у тынг зын фадыг. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бадынц мӕнӕ ӕмӕ ирон сфӕлдыстады, ирон литературӕйы ахӕм диссаджы фысджытӕ уыдис. Ӕмӕ цӕстмӕ ныхасӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ поэзийы ӕууӕлтӕ, ӕгъдӕуттӕ, миниуджытӕ куыд сты мӕ цы сты, уый нӕ хатыдысты. Уымӕн ӕмӕ поэзийы фыст цӕуы хорейӕ, ямбӕй, стӕй дактил амфибрахи анапестумис иу цавдунтӕ, ӕнӕцавдунтӕ, дыууӕ цавдунтӕ, ӕнӕцавдунтӕ ӕмӕ уыдонмӕ лыстӕг куы кӕсай, уӕд сӕ ӕнгуылдзты ранымайӕн ис фысджытӕй сӕ чи мбӕрста, сӕгӕйдӕр бындуронӕй ахӕмтӕ. Фӕлӕ уый хыгъд, чи сӕ не мбӕрста, уыдон абон классикты ӕмрӕнхъ сты. Удыгӕсты кой не скӕндзынӕ, фӕлӕ нӕдӕр сӕ Цумахъ ӕмбӕрста, нӕдӕр сӕ Цумахъ сӕ ӕмбӕрстаид, фӕлӕ нӕдӕр сӕ Секъа ӕмбӕрста, нӕдӕр сӕ Арсен ӕмбӕрста, нӕдӕр сӕ иннӕтӕ ӕмбӕрстой. Нафи сӕ куыд райхӕлдта, афтӕ сӕ ничима райхӕлдта нырма. Ӕмӕ мӕнӕ ирын Арианна цы формӕйӕ радзырдта, уыдон хсӕнгӕнӕн ис ма артистдзинады миниуджытӕ кӕмдӕр къахыргонд сты, уыдонӕн ӕм ма хуыздӕр сдзуапп кӕндзӕнис. Уый тыххӕй ма йӕ сфӕлдыстад сценӕйы снывонд кодта. Фӕлӕ йын ӕз та сӕрмагондӕй аргъ кӕнын йӕ ӕмдзӕвгӕйы иумиаг хъуыды сӕрӕй кӕронмӕ иугъӕдонӕй кӕй сфӕрӕзта радзурын ӕмӕ цы дзуры, уый йын боргӕ кӕй кодта, уымӕн. Стыр бузныг. Абон кӕй къуырдозондзӕн тыхджындӕр, уый, ӕвӕццӕгӕн, алкӕйдӕр тынг цымыдис кӕны. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ къорд дӕр сты тынг цӕттӕ. Грийы къордӕй Къӕбулты Кристинӕ. Аслӕмырзаты Дзерассӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Дидинӕг кал Ирыстон». Мӕ уд мӕ зӕрдӕ цы нкъарын, ӕрмӕст йӕ уыдоныл фыссын. Ӕз-иу хъуыддаг мӕ зӕрды дарын, мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын. Мӕ дзырд, мӕ зард мӕ уды мидӕг, ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕдау сау ӕрхуым у фидӕн, къуындӕг ӕрвгӕроны фӕтӕн. Йӕ мады хъарм хъӕбул куыд уарзы, ӕз афтӕ барстон дӕу дӕр. Дӕ хъызт зымӕг, дӕ фӕлмӕн уалдзӕг нырид куы рафтауы сыфтӕр. Дӕуӕн нӕ бавгъау кӕндзӕн цард дӕр. Мӕ хъару ратдзынӕн, мӕ сӕр. Ӕрмӕст цӕмӕй ӕнхъӕвза дарддӕр дӕ тагъд цӕугӕдӕтты уынӕр. Мӕ Иры зӕхх, мӕ уды стъалы, ӕз дын кӕддӕриддӕр куывтон. Ӕрмӕст мын дидинӕг ды калай, цӕрай ӕнустӕм, Ирыстон. Бузныг дын дӕн дӕр. Серго куыд хъуыды кӕныс? Цы хуызӕн был Дӕ фарн бирӕ уӕд фарст мӕм кӕй радтай, уый тыххӕй, фӕлӕ ӕз диссаджы хъуыдытӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕнам цы раззагон ахуыргӕнджытӕ бады ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ, уыдон ӕй хуыздӕрӕй ничи уыны. Ирон ӕвзаджы ӕвзаджы ирон дзырд размӕ цӕуы ӕви фӕстӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ абон иуӕй-иутӕ тынг куы ныхъхъӕр кӕнынц, мӕнӕ ӕвзаг сӕфы, мӕнӕ иронау ничиуал дзуры, мӕнӕ иу, мӕнӕ иннӕ, уӕд ныхмӕвӕрд хъуыды фӕзыны. Иронау бирӕ чидӕртӕ дзуры, иронау ӕвзаг нӕ сӕфы, ӕрмӕстдӕр йӕ аххосаг ис ӕй мидӕг, ӕмӕ йӕм уазалы хост кӕй дарӕм. Мӕ забон фӕхатыдтӕн уыцы хъармы хост, ӕмӕ мидӕгӕй мӕ уды ис бӕрӕгбон, цины бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ абоны бон кӕд нӕ паддзахадон университеты юридикон ӕмӕ экономикон ӕмӕ арӕзтадон факультетты цыппургай ӕмӕ фӕндзгай студенттӕ исы, уӕд ирон факультетмӕ та цавӕр мастер дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ кӕнӕ цыппор. Ӕмӕ стӕй фӕсмойнаг кӕй тыххӕй вӕййы ӕмӕ ацы диссаджы талант кӕмӕ ис, ацы диссаджы ӕвзыгъддзинад кӕмӕ ис, уыдоны цы хъыгдары, цӕмӕй ирон факультетмӕ бацӕуой. Алчи хъуамӕ ууыл хъуыды кӕна ӕмӕ сомбон фылдӕр ӕхца, фылдӕр мызд кӕцӕй бакуса, ууыл. Нӕ, сӕйраг у ацы царды ном ныууадзын. Махӕй хорз зонӕм бӕлвырдӕй, Лена ӕмӕ мын Фатима мӕ фарсхӕцунтӕ фӕуыдзысты. Колыты Аксойы, Мамсыраты Темырболаты, Хъаныхъуаты Иналы рӕстӕджы цас миллиардертӕ уыдис. Мӕ сӕ бон искӕй зонут? Нӕ, фӕлӕ уыдон мӕгуырӕй мардысты, мӕгуыр цард кодтой мӕ сӕ сымах зонут ӕмӕ сын сам ацы ран се мдзӕвгӕтӕ дзурут. Уый у национ идеяйы менталитет. Адӕймаджы уды уый вӕрд куы уа, уӕд ӕвзагӕн сӕфӕн никуы ис. Мӕ мӕн ныфс ис, ацы мадзӕлттӕ куы фой, уӕд мӕ ӕрцагурут институты ӕмӕ мӕнӕ проект чи ныффыста, уыдонӕй бар ракургӕйӕ аныхас кӕндзыстӕм, дарддӕр цы хъӕуы аразын, ууыл. Мӕ ин цибал ӕвӕрыс? Цыбалон хъуамӕ нывӕрон? Эмод дӕр ын дӕ хъуыды зӕхмӕ бол нывӕр. Нывӕрдтон ын дӕс. Тынг мӕм бахъардта йӕ интонацийӕ, йӕ бакастӕй. Цыдӕриддӕр ӕмдзӕвгӕйы равдисӕн уыдис, уый тынг аивӕй равдыста. Бузныг. Цыдӕр дӕс бол нывӕрдтон, ӕмӕ раст загъта, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, интонацийӕ куыд уыди, хъӕлӕсӕй куыд архайы ӕмӕ куыд журы. Хъусӕй рачахсы сразу мӕ фӕнды сӕ ма фӕуа, чызгӕн ныхас ма фӕуа. Сӕ мӕм дарддӕр хъусӕй мӕ ма кӕрон. Мӕ зӕрдӕ ахаста. Бузныг. Уӕдӕ нӕ иннӕ холисӕгмӕ дӕр бакӕсӕм. Оксанайы къордӕй Болататы Дина. Гӕдиаты Цмыхъы ӕмдзӕвгӕ Адӕм. Адӕм куы стыхсой цагъайраджы цардӕй, Адӕм куы бамбарой се фхӕрд, сӕ марӕг. Зон, уӕд кӕй сыстдзысты ибон хъыгдардӕй. Зон, уӕд кӕй фехъуысдзӕн ибон сӕ зарӕг. Дардыл фӕзындзысты тохы нысӕнттӕ. Тохы хъӕр ацӕудзӕн, анхъӕвздзӕн дардыл. Стыхджын уыдзысты сӕрибары фӕндтӕ. Сдзурдзысты адӕмӕд иумӕ сӕ цардыл. Дзылы хъаруйӕ къӕдзӕх ныннӕрдзӕн. Хӕхтӕ нырриздзысты дзыллӕты барӕй. Адӕмы ныхмӕ цы уӕйыг фӕлӕудзӕн? Чи сыл фӕуыдзӕн уӕлахиз хсарӕй? Адӕм куы стыхсой цагъайраджы цардӕй, адӕм куы бамбарой сегад, сӕ марӕг. Зон, уӕд кӕй сыстысты ибон хъыгдардӕй. Зон, уӕд кӕй фехъуысдзӕн ибон сӕ зарӕг. Уӕ болтӕ нын зӕгъут. Серго цӕмӕй нывӕрдтай дӕс бол? Фараст бол. Фарасты нывӕрдтон. Динайӕн фараст кӕй нывӕрдтон, уый бынтондӕр ницӕуыл дзурӕг у. Поэтикон ӕгъдауӕй ӕз йемӕ ныхӕстӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ дӕстӕ кӕмӕн нывӕрдтон, уыдонӕй фӕраздӕр уыдзӕнис. Ахӕм рӕстӕг-иу ӕркодта, ӕмӕ ме рдӕгы ӕрдӕг дӕр чи нӕ зыдта, ӕппӕлыны хуызы йӕ нӕ зӕгъын, уый-иу фӕлварӕныл фондз райста, стӕй-иу ӕртӕ райстон. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ истон. Уый тыххӕй мӕ рдӕбон дӕр ма загътон, иу ахуыргӕнӕгӕн афтӕ дӕр загътон, ӕз ын ӕз ардӕм нысӕнтты тыххӕй не рбацыдтӕн, ӕз ӕрбацыдтӕн зонындзинӕдтӕм. Ӕмӕ Динайӕн фараст уый тыххӕй нывӕрдтон, цӕмӕй уый размӕ чи радзырдта, уыдоны хсӕн хицӕндзинад фӕхата. Гыццыл ма бацӕттӕ кӕнын хъуыдис. Гыццыл. Кӕмдӕр дзырдтӕ сӕ бынаты дӕр нӕ загъта, фӕлӕ нӕ фӕтыхстис, у молодец, кӕйдӕр задау, уырыссаг задау. Дзырд ӕртыккаг рӕнхъы дзырд цыппӕрӕм ӕрхаста, цыппӕрӕм рӕнхъы дзырд ӕртыккаг загъта. Уыдис ын ахӕм момент. Уый ӕвзӕры миниуӕг нӕу. Уый дӕхӕдӕг дӕхӕдӕг куы мбарай, дӕ размӕ чи радзырдта, уый хуызӕнӕй нӕ радзырдта, уӕд жюрийы хайадисӕгмӕ бынтондӕр мӕсты кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ жюрийы хайадисӕг дӕр, жюрийы уӕнг дӕр фараст чи райста, уый дӕс чи райста, уымӕй бындӕр къаддӕр бынаты йӕ не вӕры. Жюри ӕмбарис, цӕмӕй ахуыргӕнинаг. Йӕхимӕ райса уыцы хъуыды, зӕгъгӕ, чысыл ма бацӕттӕ кӕны, хуыздӕр хъуыды ис. Ӕмӕ афтӕ кӕсы мӕ, мӕм нӕ фӕхъыг уыдзӕнис. Мӕм сон чи зоны афтӕ зӕгъа, бузныг. Мӕхӕдӕг дӕр ын зӕгъдзынӕн. Эмма авд боны Эмма истума. Мӕнӕ ма загътон зӕгъын, хӕрзаг ма сӕхимидӕг сытӕ хъуыды кӕнын чи нӕ зонын. Нӕ, нӕ, ничи. Фӕлӕ бамбарутӕй иу хатт ма зӕгъон, мах уӕ хорзмӕ бӕлджытӕ стӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй куыд цӕуат размӕ, афтӕ хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнат, мӕ уын уа тырнындзинад. Мӕ ацы чызг ӕвӕццӕгӕн ӕй фӕндыдис афтӕ бакӕса зыныл, куыстайыл, ӕмӕ йын ӕгӕр фӕци, ӕгӕр. Ӕмӕ мӕ афтӕ зӕгъджынӕн уырыссагау зӕгъджынӕн мӕ переусердствовала. Мӕ уым гыццыл хаусы кӕмыты нылхъывтой. Дӕ хъӕлӕсы уагыл дӕр зынди, хӕудӕттӕ куы рараст кӕной, уӕд тынг рӕсугъд. Нӕу дӕр тынг рӕсугъд чызг дӕ, ӕмӕ дын рауайди нохсы дӕр тынг хорз. Бузныг дын, Эмма. Алан ахӕм нысан цӕмӕн ӕвӕрд? Ӕз дӕр форостбол радтон уый тыххӕй ма Эммӕ раст загъта, кӕсдӕр радта гӕрфӕси. Владиславӕн дӕр уыди ахӕм йӕ хабармӕ, Динӕн дӕр афтӕ рауади. Пережала, переиграла в некоторых моментах. В целом потенциал большой. Поработать и все идеально. Вот этот маленький момент, маленький нюанс. Бузныг дын. Байхъусӕм Грийы къордӕй Гуыцмӕзты Родион. Тӕккоты Къостайы ӕмдзӕвгӕ ӕнӕхай. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхснырфӕй ныуадзынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мӕ фӕстӕмӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕхалӕг хъарӕг, кӕй кӕуын ӕриздзӕн къӕдзӕх? Кӕй фӕндыры сцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Зӕххы цъарыл бирӕ ӕвзӕгтӕ и, фӕлӕ дзы мохы хуызӕн иу дӕр нӕй. Цы болтӕ йын нывӕрдтат? Серго Форостболн цӕмӕн ӕвӕрдтай? Родик мӕнмӕ нӕ фӕхъыг уыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ ӕз мӕ Родик ӕмбӕлдзыстӕм нырма. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон зинодмӕ йӕ ныфс чи бахӕссы, уый йыл кӕронмӕ хъуамӕ цӕуа. Ӕмӕ Къоста йӕ ролы бахӕстис. Къостайы ролы. Ӕмӕ фӕивгъуыдта, Къоста уыцы ӕмдзӕвгӕ фысгӕйӕ кӕугӕ не скодта дзырдӕн. Ӕнкъард ссис ӕмӕ кӕугӕ не скодта, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы рыстдзинад афтӕ равдыста, ӕмӕ сӕ тагъд нӕ загъта, цъусгай сӕ загъта. Кӕй чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг? Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх фарстытӕ дӕтты уыцы ран? Ӕмӕ йӕ хорз радзырдта, чысыл ма акусӕн хъуыдис, ӕмӕ уыцы чысылтӕ дӕр акусыс. Ирын хъуыддаг афтӕ рацӕудзӕнис, ӕмӕ абон дыууӕ адӕймаджы хъуамӕ хауа, Ӕмӕ чи охауа, уыдонӕн дзырд дӕттын уый тыххӕй нӕ хъӕудзысты, ӕмӕ иннӕтӕй истӕмӕй цухдӕр сты кӕнӕ фӕстӕдӕр сты. Чи зоны, мах дӕр раст норгъ кӕнӕм, куыд дзурынц, уымӕй мах дӕр дӕснытӕй не рхаудтам. Гӕнӕн ис ма мах дӕр рӕдийӕм. Уый тыххӕй ма адӕймаджы хъуыды, адӕймаг йӕ хъуыды бафидар кӕны раст ӕм куыд кӕсы, афтӕ. Фӕлӕ адӕймаджы хъуыды гӕнӕн ис ма рӕдыд уа. Уый, уый тыххӕй зӕгъын ӕмӕ чи ахауа, уыдон дӕр ӕппындӕр ма цӕуыл стыхсӕд. Уым иунӕг мисхал дӕр, цӕмӕй дӕ зӕрдӕ фӕриса, ахӕм тема нӕй. Уый дын хъуамӕ ноджы сразӕнгард кӕна, хъару дын бауадза дӕ уӕнгты, дӕ тыхты, ӕмӕ ноджы фыддӕр фӕуай хуыздӕрырдӕм, ноджы тынгдӕр сархайай, цӕмӕй дӕ разӕй чи уыди, кӕддӕр уыдон сӕрты дӕр ахизай. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ нывӕрдтон форост болы. Мӕ Родик мӕнмӕ хъыг нӕ фӕуыдзӕнис. Бузныг, Серго. Эмма Остон цӕмӕн ӕвӕрдтай? Фыццаджы дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ хайадисджыты хсӕн лӕппутӕ кӕй ис, уый. Бузныг. Ӕмӕ ӕнӕуи та мӕнӕ Сергой мӕ разы дӕн, ӕгӕр кӕм тынг атагъд кодта, асымзӕвгӕ афтӕ иуылдӕр нын иуылдӕр ӕй зонӕм асымзӕвгӕ, нӕ чысӕй фӕстӕмӕ йыл хъомыл кӕнӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз Къостайы ӕмзӕвгӕтӕм сдӕр ӕндӕрхуызон ӕнкъарӕнтимӕ кӕсын мӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ кӕмдӕрты атагъд кодта мӕ зырдтӕ дӕр аныхъуырдта, сӕ кӕрӕттӕ сын кӕмдӕрты афтӕ аныхъуырдта, зӕгъӕм. Ӕмӕ нӕ райхъуыстысты. Гыццыл ма акусдженис йӕхиуыл, Мӕ алцыдӕр уыди тынг хорз. Бузныг дын, Эмма. Алан, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ой, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ирын, может, мӕ фарсмӕ чи бады, уыдон мӕ смӕстыджысты, фӕлӕ мӕн мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ алчидӕр куыд фӕрсы, уый куыд авторӕй куыд дзырдта, уый уымӕй бӕрӕг нӕу. Лӕппуйӕ йӕхӕдӕг равдыста, лӕппуйӕ равдыста, куыд бамбӕрста сымзӕвгӕ. Мӕ мад мӕ зӕрдӕм фӕсыди, зӕй фехъуыстон мӕ, куыд ӕй бамбӕрста лӕппу, куыд ӕй, куыд, как он это воспринял, прочувствовал, да, и мне, я сам это на себе тоже прочувствовал, потому что в какой-то момент, когда я увидел слезы на его глазах, я понял, что сейчас пойдут мои. И мне это просто очень сильно понравилось. Ныр та ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕн Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Дана. Дзуццаты Хадзымураты фӕстӕмдзӕвгӕ Ме взаг. Ме взаг, ирон лӕджы хъарӕг. Ме взаг, ирон лӕджы зарӕг. Чи дыл нӕ фӕлвӕрдта тых, чи дӕ нӕ мардта? Атъилла дӕ сунтӕй тӕхгӕ бӕхыл тардта. Дӕ къӕхтӕ дын цавта, дӕ къухтӕ дын цавта, фӕлӕ дын дӕ зӕрдӕ йӕ кардӕй, йӕ арцӕй нӕ ардта. Дӕ фӕдыл зылдысты Тимуры ӕфсӕдтӕ. Сӕ къӕхты бын састой дӕ фӕндтӕ, дӕ фӕдтӕ. Фӕлӕ дӕ фӕдтӕ, сыгъзӕрин цӕфхӕдтӕ, ӕрттывтой-иу зӕххыл бӕрӕгӕй, арвӕй, цыма стъалыты арвӕй. Ӕзнаджы цыргъ фат-иу Аланы фӕсонтӕй йӕ бырынкъ радардта. Ӕзнаг-иу алантӕн сӕ рӕгъӕуттӕ атардта. Афтидармӕ ӕфснайдтой сӕ хӕхтӕ, сӕ сӕртӕ, уадз фесӕфӕд фос, ма уӕд хӕдзӕрттӕ. Ма тӕрсут, не взаг ис немӕ, ӕмӕ та йемӕ ногӕй ферттивдзӕн не хсар дунимӕ. Ме взаг, мӕ мады ӕхсыр, мӕ сабион авдӕн. Ӕз кӕд искуы дӕу зулдзыхӕй схай кӕнун фаутӕн, Ӕз кӕд искуы дӕуӕй базар кӕнун байдайун, Баивун дӕ, ауӕй дӕ кӕнун мӕ пайдайӕн, Уӕд мӕн семгад скӕнӕ дӕ наккаг цъӕх дзырдтӕн, Уӕд ӕлгъгӕнгӕ мӕ номыл ӕз дзурӕд дӕ дзырдтӕ. Ӕз мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын. Цӕййас цӕрон, уӕййас цӕрдзынӕн. Ӕз мӕ ингӕны амондджын уыдзынӕн. Ме взаг мӕ цыртыл куы ныффыссон цойы ныхӕстӕ, Ме взаджы зӕлтӕй цъӕх-цъӕхид куы дара мӕ бӕстӕ. Ме взаг, зӕгъ-ма мын, ӕз ӕнӕ дӕу куыд уын зӕрдӕфидар? Ме взаг, мӕ лӕджыхъӕд, мӕ сӕрибар, ӕз ӕнӕ дӕу куыд цин кӕнон, куыд дис кӕнон, ӕз ӕнӕ дӕу цы дӕн, ӕнӕ хӕдзар искӕйон. Дона нӕм ӕрцыд Дзауӕй ӕмӕ ма йын иу ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Мӕнӕ болтӕ дӕр базонӕм. Эммо дӕс баллын цӕмӕн ӕвӕрдтай? Фыццаг куы райдыдта журы, уӕд мӕм афтӕ фӕкастис, ӕмӕ та ӕгӕр уыджини. Ӕз цыдӕр рӕстӕг йӕхи рымбӕрста, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ йӕ тынг раст, тынг раст бакасти тынг мӕ бауырныдта, баумӕн ялы тынг бирӕ йын уыдис иу иу цыдӕр темӕ иннӕмӕ иу рахызти. Мӕ сӕ тынг рӕсугъд алыхуызон краскӕтимӕ равдыста. Бузныг дын. Алан, дӕуӕн та? Кӕд гӕнӕн уӕд уырыссагау зӕгъон. Просто я не знаю на осетинском столько слов, как описать мои эмоции. Мне понравилось то, то есть да, я тоже изначально прислушался, мне не понравилось, не очень сильно понравилось придыхание вот это во время произношения, но в дальнейшем, когда по ходу самого произведения я понял, что это была вынужденная мера, это было надо. Это сыграло на всех эмоциях, это улавливается, это красиво. Бузныг дын. Серго, ды та куыд зӕгъдзӕн? Дзуццаты Хаджимурат фӕцис Ленинграды литературон факультет. Ӕмӕ поэт Евтушенко уыдис йӕ однокурсник. Ӕмӕ ма цалынмӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр кӕрӕдзи ӕмбарынхъом уыдысты, сӕрдыгас уыдысты, уӕдмӕ-иу Евтушенко бирӕ хӕттыты радзырдта Хадзымуратмӕ. Поэзийы фарстыты фӕдыл уый уырыссагау фыста ӕмӕ Хаджимуратмӕ радзырдта, куыд растдӕр уыдзӕн, уый йын цӕмӕй Хаджимурат зӕгъа. Ӕз ӕй цӕй тыххӕй зӕгъын? Голланты Люда Мады-Майрӕм куы ныффыста, ӕмӕ стӕй Сагкаты Валери куы азарыди, уӕд ӕм уый фӕстӕ йӕ ныфс азарынмӕ ничиуал бахаста. Уый тыххӕй мӕ Валерийы хуызӕн ничиуал азардзӕнис. Абоны онг нырма ахӕм хъуыды ис. Хадзымуратӕн ме взаг фыст у урс ӕмдзӕвгӕйӕ. Урс ӕмдзӕвгӕ у, цы ран рифмӕтӕ хъахъхъӕдгонд нӕ цӕуынц, йӕхирдыгонау. Фӕлӕ дзы ис тынг арф вазыгджын хъуыдытӕ. Ӕмӕ сӕ Донна афтӕ радзырдта, мӕ бынтондӕр нӕ фӕиппӕрди райдианӕй кӕронмӕ уыцы хъуыды иугъӕдонӕй радӕттынмӕ. Уый диссаг у. Гъеныр ма йӕ афтӕ дзуры, кӕсы Хуссар Ирыстоны мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр Кокойты Тарзан. Ӕндӕрӕй ничи кӕсы. Уымӕ гӕсгӕ йын дӕс баллы йеддӕмӕ вӕрӕн ницы ис. Бузныг дын. Грийы къордӕй Дзукъаты Заринӕ. Козаты Исидоры фыст ӕмдзӕвгӕ Гаджидау. Нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сомбоны фӕлтӕр, Ирыстоны нӕртон фынгӕй уӕм дзурын. Ӕгъдауы раз ӕркъул кодтон мӕ сӕр, Уый хистӕртӕ уӕ цӕрӕнбонӕн кувынц. Фӕдзӕхсынц нын нӕ хӕхбӕсты цӕрын, Куыннӕ фӕуа фыды дзӕрӕг ӕгадӕй. Хӕлӕрттимӕ, Адджын къӕбӕр хӕрын, Ызнӕгтимӕ ӕгъатыр тох цыргъ кардӕй. Фӕдзӕхсынц нын ӕнгом бинонты цард, Фыдӕй-фыртмӕ нӕ туджы нӕй цӕстмӕ цин. Уыдзӕнис уӕд Ирыстоны бӕркад, Уыдзыстӕм уӕд Сатанайау цӕрдхӕцин. Стыр бынтӕ нын байуаринаг нӕй, Лӕгау-лӕгӕн бын ма ныууадз фӕзӕгъынц. Нӕ хистӕртӕ сӕ сӕрмагонд куывдӕй Стыр бынтӕн ирон ӕгъдау фӕдзӕхсынц. Сӕ фарны дзырд, нӕ хӕхбӕстӕй нӕрӕд, Кӕд нӕ уыдис цӕрыны тых иронмӕ. Цӕй махӕн та куывд сыстгӕ фӕуӕд, Дзӕбидыртӕ йӕ ауадзӕм кӕронмӕ. Дӕс балл Серго. Серго, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыдаид, уӕд дӕс бол нӕ райстаид. Махӕн жюрийы уӕнгтӕн нӕ бон у ӕмӕ Ост болай уӕлӕмӕ ма схызтаиккам фондз, ӕхсӕз, авд, аст. Фӕлӕ дӕстӕ цӕмӕн ӕвӕрӕм? Дӕс, ома максималон баллтӕ чи сты, уыдон сты разӕнгардгӕнӕн принципыл баст. Ӕмӕ Козаты Исидор чи уыди мӕ куыд уыди, уый бынтон лӕмбынӕг зонын, бынтон хорзӕй йӕ зонын. Абоны бон йӕ поэзийӕ бирӕ ӕмдзӕвгӕтыл зарджытӕ нывӕст, ӕмӕ сӕ нӕ Ирыстоны къуымты зарынц. Ӕмӕ Годжидау хуымӕтӕджы ӕмдзӕвгӕ нӕу. Годжидауы цыдӕриддӕр дзырдтӕ, ныхӕстӕ ӕмӕ хъуыды исы, хауи у сӕрмагондӕй мӕнӕ сымахӕн фӕдзӕхст. Кӕстӕртӕ сымах стут, рӕзинаг фӕлтӕр сымах стут. Ӕмӕ уый уӕд хъуыды кодта, цӕмӕй абон сымах ацы ӕгъдӕуттӕ ма ныууадзат ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнат фӕрныгӕй. Ӕмӕ Зӕринӕ ацы хъуыддаг бамбӕрста ме радзырдта нывыл. Эмма, ды зӕгъдзынӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыдӕй разырдта, уый. Бынтондӕр нӕ тыхсти. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ тыхстдзинад ӕвзӕр у. Кӕмдӕрты адӕймаг куы тыхсын байдайы, уӕд ӕй ӕртымбыл кӕнын байдайы. Мӕ кӕмдӕрты та хъыг дарын байдайы. Мӕнӕ хасы ран Зарина тынг раст радӕтта ӕмзӕвгӕйы цыдӕриддӕр хъуыды уыдис, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг дын. Алан, фарастыл цӕмӕн вӕрд? Фараст нывӕрдтон, мӕ мӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Куыдӕй, фӕлӕ именно жургӕ куыд кодта, йӕ интонацийӕ кӕй нӕ фӕивта гыццыл уыд. Йӕ байдайӕны хъуыди интонацийӕ гыццыл ихуызон ма сӕ фӕлӕ гыццыл агӕпп-гӕпп кӕна, хъӕлӕсӕй хъуыди гыццыл ахъазынмӕ. Ӕндӕра дастарджы уыдаид. Бузныг дын. Ныр та байхъусӕм Оксанайы къордӕй Габаты Джессика. Ме взаг, мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Ирон ӕвзаг, куыд зынаргъ дӕ мӕ удӕн, Куыдфӕнды мӕн, дӕуыл фӕдзурын фаг. Ысбузныг фидын алы бон Хуыцауӕн, Ирон кӕй у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ысбузныг дӕн, кӕй райгуырдтӕн иронӕй, Мӕ уӕнгты зилы скифаг туг мӕнӕн. Рӕсугъддӕр нӕй зӕххы къорийыл Ирӕй, Ирон ӕвзагӕн макуы уӕд кӕлӕн. Ирон ӕвзаг, тӕмӕнтӕ калӕнусты, Дӕуыл дзурджытӕ уадз кӕной фылдӕр. Уадз уа сӕрибар фидӕны мӕ бӕстӕ, Ирон ӕвзаг цӕрӕнбонты фӕцӕр. Тынг хорз ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ хорз уый, ӕмӕ Ацы хадисӕг йӕхӕг ныффыста. Жюри баллтӕ нын зӕгъут. Бузныг. Эмма. Диссаг у, нӕй. Махӕй нӕ зыдтам, йӕхӕдӕг ӕй кӕй ныффыста, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыдис. Ӕвӕццӕгӕн уыди йӕхи фыст нӕ уыди. Мӕ йӕ куыд ӕнкъардта, афтӕ родӕдта. Тынг рӕсугъд. Йӕ сӕстыт ӕнгосӕй дӕр, йӕ интонацийӕ дӕр. Бӕдӕйнаг. Бузныг. Алан? Ныхас дӕр мӕм нӕй. Уыди рӕсугъд. Это 10 из 10. Бузныг. Серго, дӕмӕ та цы хъуыди? Ӕвиппайдӕн ацахстон ӕмӕ зӕгъын, Дзуццаты Хаджи-Мураты ӕмдзӕвгӕ дыууӕ къордимӕ цӕмӕ сахуыр кодтой. Ӕмӕ стӕй стӕй йӕ дыккаг ӕртыккаг хъуыдыйады ацахстон. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, фӕлгӕтты мидӕг не стӕм ӕмӕ чысыл худынӕн мӕн афтӕ хъуамӕ зӕгъон, мӕрдты рухсагуат Гӕбӕраты Дауыт, дам, зианмӕ бацыди, мӕ разӕй цыдӕр сылгоймаг лӕуд фӕци ӕмӕ хъарӕг кӕны, нӕ мӕ уырны, нӕ мӕ уырны мӕ йын. Гӕбӕрат Давид афтӕ, Алӕ-ма фӕсфӕдтӕ ма хизмӕ, дам, кӕй уырны, уыдоныл, дам, бахизой. Гъеныр мӕн дӕр нӕ уырны, Джессикӕйӕн йӕхи фыст у. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мын ӕй бауырнын кӕна. Абон нӕ. Фӕстӕдӕр мыл амбӕлӕд, кӕнӕ мӕ ссарӕд, кӕнӕ куыддӕр. Аныхӕстӕ кӕндзыстӕм мӕ кӕд йӕхи фыст у, уӕд, уӕд хабар хорз нӕу, хорз нӕу уыцы фадыджы, зӕгъгӕ, ахӕм поэтесса ӕнцад куыд хъуамӕ лӕууа. Хъуамӕ зына газетты, хъуамӕ зына журналты, хъуамӕ кӕмдӕр зына. Раст у. Уымӕ гӕсгӕ нывӕрдтон. Ныфс мӕм ис, мӕ Ирын цы хадисӕг рахиза, уый бынтондӕр кӕй нӕ тыхсы. Грийы къордӕй Губеты Сослан. Мӕхи фыстӕм дзӕвгӕ алайнаг. Ӕз алайнаг дӕн ирон, ӕз ӕнувыд ысхастон, Дард бӕстӕтӕм ысцӕуын, фарн мӕ зӕххӕй ысхӕссын. Цыбыр мӕ фӕндаг ӕви дард балц, хӕтӕнтӕ уыд мӕ цард, Дардыл айхъуыстис мӕ зард, баззад а бӕстыл мӕ кад. Тых ӕмӕ зондӕй чи мбылдта мӕн, Уынд ӕмӕ скондӕй мӕ хуызӕн кӕд уыд, Ыстохы быдыры нӕ уыдтӕн тӕппуд, Дардмӕ ӕрттывта алайнаджы худ. Бузныг, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Серго, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцис ацы хадисаг дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ ӕрдӕбон дӕр афтӕ загътон, куы нӕ фӕцыдаид, уӕд дӕ стъол нӕ райстаид. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ автор йӕхӕдӕг кӕй у, уыимӕ дисы фтауы. Дыууӕ дихы фӕкодта нӕ уе мдзӕвгӕ, йӕхӕдӕг уыцы лыстӕг миниуджытӕ нӕ хаты, чи зоны, фӕлӕ ӕрдӕг ын урс ӕмдзӕвгӕ рацыди, иннӕ та рифмӕтимӕ рацыдис, фӕстаг ӕрдӕг та рифмӕтимӕ рацыдис. Фӕлӕ дзы мидис ис, мидис дзы ис, ӕмӕ ма райсут уӕхӕдӕг стай фарастӕм азы Хетӕгкаты Къостайӕн егъау чиныг уыдис, ахӕм чиныг рацыдис, йӕ къухфыстытӕ йын кӕм рауагътой. Ӕмӕ иу строфа, иу куплеты уыйас хӕххытӕ ӕмӕ хъулӕттӕ ӕмӕ нывтӕ ӕмӕ стрелкӕтӕ исы, ӕмӕ адӕймаг зӕгъдзӕни, ай фыссын нӕ зыдта, ӕви цы ми кодта, цытӕ ныхъхъулӕттӕ кодта. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ авторӕн йӕхи мидӕг иу хъуыды сӕры богӕпп кӕны иу фондз хуызы, ӕхсӕз хуызы, авд хуызы, аст хуызы. Ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕны, дзырд уыцырдӕм рохӕссы, уыцырдӕм рохӕссы. Ӕмӕ автор уый Сослан нӕ Гуыбеты. Сослан хуымӕтӕджы не рбадти мӕ иу ӕрбадтӕн нӕ ныффыста, уый йыл фыдӕбон фӕкодта. Ӕмӕ уыцы фыдӕбон ӕддӕмӕ нӕ зыны, Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕйы разынди, ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕбынӕй кӕй бакуыста, уый. Бузныг. Алан, ды та куыд зӕгъдзынӕ? Фараст уый тыххӕй нывӕрдтон мӕ лӕппу. Дис кӕнын, уыйас бирӕ таланттӕ нӕм ам кӕй. Мӕ дис кӕнын цӕхтӕ кӕй фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ гыццыл хъуыди сындӕггай дӕр журын. Вот гыццыл, вот сӕмӕ монотонно ма рауайа мӕ иу интонацийӕ, фӕлӕ гыццыл цъусгай дӕр мӕ удаитӕ тӕккӕ хорз. Гӕй тыхсгӕ кӕй фӕкодта, фӕлӕ дӕр ам конкурс у мӕ тыхсын дӕр нӕ хъӕуы. Бузныг. Ӕмӕ ды та куыд хъуыды кӕныс? Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Сосланӕн, йӕхӕдӕг ӕй кӕй ныффыста, ацы ӕмдзӕвгӕ. Рахызти гыццыл къобор лӕппу, ӕмӕ йӕм афтӕ куы райдыдта журын, уӕд та мӕнӕ ӕнӕхъӕн ирон лӕг. Ӕмӕ мӕнӕн вӕййы тынг ӕхсызгон ахӕм фӕлтӕр куы фенын, ахӕм сывӕллӕтты куы фенын, ахӕм нӕ лӕппутӕ. Мӕ зӕрдӕ бауынгӕг и, честно. Мӕ, мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр дӕр ма йӕхиуыл ноджы афтӕ куы куса, уӕд мӕ-ха-мӕ-ха фысджыты цӕдисы сӕ бынат ӕвӕццӕгӕн бахъӕуджини ссарын. Бузныг. Уый бӕрц рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕм исы. Ӕмӕ проект дзырды фӕстӕ не взагӕн дӕр аргъ кӕнын райдайдзыстӕм. Оксанайы къордӕй Цыхуырбаты Милана. Ӕмдзӕвгӕ мӕ мад. Цы бакӕнон мӕ ныййарӕг, мӕхи мад? Ӕнӕ дӕу ӕз куы нӕ зонын цӕрын. Мӕ хъӕлдзӕг цард мыл бонрӕфты ӕрӕнкъард. Хъысмӕты раз цӕссыгкалгӕ лӕууын. Дӕуимӕ ӕз цы сахаттӕ ӕрвыстон, Зӕххы цъарыл сын никуы уыдзӕн аргъ. Мӕ уды дӕ цы фӕлгонцӕй ныффыстон, Мӕ царды мын у алкӕмӕй зынаргъ. Мӕ рӕсугъд мад, мӕ зондджын мад, мӕ зӕрдӕ. Куы нӕ зонын, цы фӕкӕнон мӕхи. Дӕ къуымты ма дын агурын дӕ фӕдтӕ. Ӕрмӕст мӕм фӕнты равдисыс дӕхи. Мӕ зӕрдӕйыл мын сывӕрдтай хъӕдгӕмттӕ. Ӕдзухӕй дӕр мын судзгӕ рыст кӕнынц. Мӕ дуне дӕр мыл рынкъарди дӕ фӕстӕ. Цыма мӕ зынтӕ уымӕ дӕр зынынц. Ныййарӕг мадӕй ницы ис зынаргъдӕр. Ныййарӕг мадӕн хъахъхъӕнут йӕ цард. Дӕ цинты дӕр, дӕ зынты дӕр, дӕ уавӕр пӕты тынгдӕр бамбардзӕни мад. Бузныг дын. Баболтӕ. Серго, цыдӕр абон хӕлор зӕрдӕ дӕ. Дасболтӕбӕл сӕлкӕмӕн. Тимур, дӕрӕн дӕ хурц хабӕртты тыххӕй фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕ. Фӕлӕ дзы мӕ дын ӕмохӕм хъуыддаджы мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг хатт фембӕлдыстӕм. Ӕмӕ мӕ ӕвиппайды раппӕлыдтӕ, цӕмӕй та дын иннӕ хатт дӕр дӕ къух ацаразон. Ӕмдзӕвгӕйы сӕйраг у цавд ӕмӕ дикци. Ерын артист фылдӕр миниуджытӕн аргъ кӕны ӕмдзӕвгӕ дзурӕгӕн, фӕлӕ Милана уыцы цавд, дикци ӕмӕ фӕлмӕн, ӕхцон хъӕлӕсуаг сӕ бынаты сӕвӕрдта. Мад йӕхӕдӕг цы хуызӕн фӕлмӕн ӕмӕ ӕхцон у, афтӕ радзырдта. Мӕн уымӕ гӕсгӕ ӕнӕ дӕсбол нывӕргӕ нӕ фӕдӕн. Бузныг. Эмма, цы зӕгъдзынӕ? Ӕхсырон ӕз бирӕ нӕ зурджынӕн мӕ зӕрдӕ бауынгӕги, мӕнӕн гыццыл мӕхи мӕхи сӕн ис рыст. Дӕсболы. Бузныг. Алан, ды та? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ахаста уый тыххӕй мӕ модел уыди сӕрмагондӕй моды тыххӕй сӕ ӕмӕ модӕджындӕр ӕссардын ис моды ныхасӕй мод нӕ хъомыл кӕны ӕмӕ куыд ӕй равдыста мӕ куыд загъта, куыд дзырдта алцыдӕр, уым бӕрӕг уыди сӕгуарзт куыд сӕ мӕ сӕг бузныг куыд сӕ модӕн ӕвсы ныхӕстӕ ӕмӕ мӕн мӕ зӕрдӕ ахаста, мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стыр бузныг дӕн. Ныр та байхъусӕм Мамиты Грийы къордӕй Уанеты Валериямӕ. Галуанты Людӕ. Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару. Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта мӕ зонгӕ лӕппу. Нӕмыгзӕй йӕ куы фӕмарди йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ. Куы федта уый йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухӕй хоста. Ныццагъта мын мӕ бинонты знаг. Хуыцау ма мӕн цы ныууагъта уӕлӕуыл. Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыдис мӕ таг. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл. Дзырдта фӕсусӕй, рахастон тӕрхон. Дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ӕз федтон. Йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй. Стыдтой мын мӕ зӕрдӕ, о ахӕм рис, хуыздӕр уыди мӕ мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы онггай скодтой. Йӕ иунӕджы ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг? Мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Гӕнӕн кӕд ис? Ныффидар ут нӕ хӕхтау, уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры. Ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон, нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы. Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Валерия, диссаджы куыст бакодтой де мдзӕвгӕ. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ гыццыл бауынгӕг и. Ӕмӕ куыд дзурдзӕн, уый нӕ зонын. Бузныг. Серго, дӕ хъуыды? Валерия бакастис Галуанты Лютайы фыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ Галуанты Люда цы ӕмдзӕвгӕйы цымыдис нывӕрдта, уыдонӕн йӕхӕдӕг уыди цӕстынгӕвдисӕн. Йӕхӕдӕг уыцы фӕндагыл рацыдис, уыдта сӕ. Ӕмӕ Людайы поэзи мӕнӕн мӕ удмӕ уыйас хъары, ӕмӕ Валерия йе мдзӕвгӕ къуыхцытимӕ куы радзырдтаид, уӕддӕр ын ӕз дӕс баллы нывӕрдтаин. Зын дзурӕн сты Людӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр сты ӕнкъард зӕрдӕ, рӕстуд ӕмӕ цӕссыгимӕ баст. Люда не внӕлдта хиивхӕрсӕн хъӕлдзӕг фадыгмӕ. Иууылдӕр ӕвнӕлдта ӕмӕ фыста царды реалонӕй Ирыстон цӕуыл фӕрӕзта, цы тематикӕйыл. Бузныг, Валерия, афтӕ хорзӕй кӕй сахуыр кодтай. Бузныг. Эймо, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕнӕн тынг зын у, ӕстӕккӕ могыццыл мӕхимӕ не рсыдтӕн. Тынг мӕм бахъардта асы Людайы стихтӕй асы стих уӕлдай фылдӕр уарзын мӕхӕдӕг дӕр. Кӕддӕрти мӕхӕдӕг дӕр кастӕн. Тынг хорз, тынг хорз, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, мӕ зӕрдӕ фӕрысти, мӕ зӕрдӕмӕ бахъарди. Стыр бузныг дын, стыр бузныг, Валерия. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды? Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ мӕ хъуыны слад йӕ ныхӕстӕ хъусгӕ ӕмӕ ныхас дӕр мӕм ирӕн нӕй, куыд зӕгъон, мӕ мидӕгӕй какие эмоции она мне подарила, что она затронула все прям ноты души, нити точнее. Она прям сыграла на всех эмоциях, и это просто бесподобно. Бузныг. Ныр та Оксанайы къордӕй Бесаты Мария. Коцойты Мухарбегы фыст ӕмдзӕвгӕ Мыййаг. Мыййаг хӕсты быдыры искуы куы фӕуон мард, ӕмӕ куы аскъуыйа ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард. Мыййаг куы нал фӕуон кӕронмӕ мӕ зарӕг ӕз, ӕмӕ куы бамыр уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс. Мыййаг куы фӕсыкк уой мӕ фӕндтӕ, мӕ рухс фӕндаг, О, курын уӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕз иу хъуыддаг. Зӕгъут-иу мын, мӕ зӕронд мадӕн, куы фӕуа хӕст, Хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн цытимӕ ӕз. Зӕгъут-иу ноджыдӕр Кавказӕн, салам мӕнӕй. Ӕцӕг хъӕбулау дӕ зӕхх уарзтон зӕрдӕбынӕй. Бузныг дын. Алан, зӕгъдзынӕ. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, хорзӕй разырдта, фӕлӕ уӕддӕр иу хатт мӕ куыстимӕ связан иу интонацийӕ иттӕг куыд хъӕуы журынмӕ, ам дӕр интонацийыл хъуыди бакусын гыццыл, мӕ дой толстаря тӕккӕ хорзыл, фӕлӕ гыццыл вот немного не хватило просто, чтобы поставить стихотворение в правильной последовательности так, чтобы было очень сильно приятно уху. Поэтому и 9 баллов. Бузныг дын. Эмма. Интонационно афтӕ куыд райдыдта, хафтӕ кӕронмӕ иу хъӕлӕсы уагыл ауагъта. Ӕмӕ мӕм афтӕ гыццыл афтӕ фӕкасти, мӕ хъуыды у, ӕмӕ ма йӕ бакусын хъӕуджени, цымӕ йӕ зонын, тынг хорз чызг у, ӕмӕ дарддӕр бакуыстин йӕхиуыл ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдин. Бузныг. Серго, дӕ хъуыды? Мария йӕ цӕстытӕм комкоммӕ рухс кӕсы ӕмӕ нӕ фӕхатыдаид, фӕлӕ йӕм ӕз уыцы иугъӕдон хъуыст бакодтон ӕмӕ мӕ цӕстытӕ дӕр нӕ фӕныкъуылдтон. Цымыдисон кастӕй бакодта, цымыдисон дзырдӕй ракодта, ӕмӕ-иу раджы ахӕм уыдис ӕмбарынад, телеуынад куы фӕзындис, уӕд кӕд дам дын хорз дикци ӕмӕ пъафос исы, уӕд дам дикторӕй гӕнӕн ис мӕ бакусай. Уыдон дам дын куы нӕ уой, уӕд дам дын бар нӕй. Ӕмдзӕвгӕ чи дзуры, уымӕ уыцы претензитӕ не рхӕсдзынӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ дзурыны рӕстӕджы йӕ хъӕлӕс кӕмӕн куыд ӕвӕрд у, афтӕ родзурдзӕнис, ӕндӕр искӕй хъӕлӕсӕй йӕ нӕ родзурдзӕнис. Ӕмӕ тынг хорз диссаджы дзырдӕй ракодта, чысыл ма акусын хъуыдис, Мария, чысыл. Ӕмӕ уыцы чысыл дӕр ӕвӕццӕгӕн сраст кӕндзынӕ ӕмӕ уыдзынӕ диссаджы чызг. Бузныг. Хадисджытӕ, кӕй тыхсут, уый мӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбарын. Мӕйы размӕ мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн зарӕджы проекты. Мӕ уый тынг тыхстӕн. Уӕдӕ хорз. Грийы къордӕй Цыхуырбаты Олеся. Илас Ӕрнигоны фӕстӕмдзӕвгӕ Хӕрзбон. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ цард мӕ цуры. Фӕрыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуын. Фӕстаг хатт абоны зуӕд суры. Лӕууын, мӕ хӕхтӕ, мӕ кӕуын. Мӕ Иры сау къӕдзӕх дӕ риуыл, Мӕнӕн ӕвӕдза нӕй фӕндаг. Уӕд та фӕкӕуын, цӕй мӕхиуыл. Фӕсахъат абон ӕз мӕ фаг. Цӕуын, цӕуын, ӕрмӕст уӕ разӕй, Нӕ хӕссы оххай мӕн мӕ къах. Фӕсахъат абон мӕн ӕгасӕй, Уынут мӕ урс хӕхтӕ сымах. Цӕуын, цӕуын, ӕрмӕст дӕ дадӕй, Мӕ хӕхтӕй дард цы у мӕ цард? Ӕрцӕудзӕн искуы тагъд ӕгадӕй, Мӕнӕн фыдраны дард мӕ мард. Кӕсын уӕм ӕз фӕстӕмӕ дардӕй, Сымах дӕр мӕм кӕсут ӕнцад. Кӕсы хъӕбулӕн дард мӕнкъардӕй, Йӕ фӕдыл афтӕ, ӕрмӕст йӕ мад. Ӕллӕх, мӕ бон цӕрынӕй уемӕ, Мӕнӕн нӕ бафсӕсти мӕ уд. Хӕссын уӕ хуыз мӕ риуы мемӕ, Бӕлвырдӕй ӕз хӕрзӕбон ут. Олеся дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы йӕхӕдӕг, фӕлӕ нын абон йӕхи ӕмдзӕвгӕ нӕ бафарста. Ныфс ма ис, мӕнӕн иннӕ хатт бафӕрсдзӕн йӕхи ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ цӕмӕй нывӕрдтай аст баллы? Алцыдӕр уыди тынг хорз. Куыд райдыдта, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ам кӕмӕдӕрты дӕр уыди уыцы фиппаинаг. Куыд кӕронмӕ, афтӕ тагъд кӕнын райдыдта. Цӕмӕн? Нӕ, алцыдӕр ӕмбарын, тыхстдӕр у. Зӕй размӕ дӕр загътон, иуӕй рӕтты тыхсын хорз вӕййы, ххуыс кӕны, фӕлӕ кӕмдӕрты та нӕ фӕбӕззы. Ӕмӕ афтӕ гыццыл сындӕггай дӕр куы разырдтаис, уӕд дӕ хъуыды хуыздӕр радӕттаис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмзӕвгӕйӕн йӕ мидис. Бузныг. Алан Форостман цӕмӕн вӕрдта? Если позволите, я снова скажу по-русски. Я присоединяюсь к словам Эммы, то есть, да, вот именно построение словесное, то есть интонационное построение прошло как-то, ну, под конец поторопилось. Но, может, это и не, я не могу оценивать актерские способности, так как Эмма, но мне очень понравилось просто эти движения на сцене. Это было великолепно. Поэтому уверенно, твердая девятка. Бузныг. Серго Форостол цӕмӕн вӕрдтай? Олеся йе мдзӕвгӕ хорз бакастис. Фӕлӕ ӕрдӕбон мӕнӕ Болататы Динайы тыххӕй куыд загътон, иннӕтӕ йӕ уый размӕ чидӕртӕ хуыздӕр бакастысты. Мӕ цӕмӕй адӕймаг уыцы хицӕндзинад ӕнкъара, уый тыххӕй йын фарастбал нывӕрдтон. Ӕндӕр афтӕ нӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ каст бакодта, ӕмӕ раст банысан кодта, ӕмдзӕвгӕ уды ӕнкъарӕнтӕй чи кӕсы, уый хъуамӕ тыхсгӕ кӕна. Сценӕйыл тыхсгӕ куы нӕ кӕной, уӕд тырнгӕ дӕр нал кӕндзынӕ, цӕмӕй де мдзӕвгӕ хуыздӕр бакӕсай ӕмӕ хуыздӕр радзурай. Фӕлӕ куы тыхсай, уӕд ноджы фылдӕр кусдзынӕ, фылдӕр архайдзынӕ ӕмӕ уыцы миниуджытӕ сты Олесямӕ, фылдӕр кусын кӕй райдайдзӕн ӕмӕ тынгдӕр кӕй архайдзӕнис ирон поэзи дзурыны хъуыддаджы. Стыр бузныг дын. Байхъусӕм Джиотаг Санай къордӕй Санахъоты Алинӕ. Остыкъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕ Мӕ зӕрдӕ. Ызнӕт дунемӕ райгуырдтӕ, мӕ зӕрдӕ. Нырма рӕстдзинад туджы аргъ у ам. Хуртавы мхуызон хорзы ӕмӕ взӕры. Нырма цӕрынц лӕгсырд ӕмӕ хӕрам. Фӕлӕ уӕддӕр Ыстыр фӕрнджын у а-зӕхх, Йӕ хъӕдгӕмттӕй та равзӕры цъӕх бон. Йӕ риуыл уалдзӕг сабийау куы хъазы, Уӕд ыл мӕ зӕрдӕ бацин кӕнын зон. Куы уа ӕфхӕрд, уӕддӕр и базон уарзын. Ыссуд цырагъау, макуы ахуысс ма. Мӕ ныфс, мӕ зӕрдӕ, тох фӕразон рӕзын, цӕмӕй дын зӕхх гыццийы къух ысуа. Ды ма рох кӕн, лӕг намысджын цӕмӕй у. Кӕйдӕр мостыл дӕхи мостау дзыназ. Мӕ ныфс, мӕ зӕрдӕ, ме ппӕт цард дӕуӕй у. Мӕлӕт дӕр уадз, дӕуӕй. ссарон ӕз. Уӕ хъуыдытӕ ма нын зӕгъут. Серго, цӕмӕн нывӕрдтай дӕ спол? Дӕ сполы нитхӕн ӕвӕрдтон, Тимур. Ӕмӕ ды дӕ урок хорз куы радзурыс, уӕд дын ахуыргӕнӕг фондз нӕ нывӕры. Хорзӕй бакастис. Ӕмӕ йын дӕ сполы уый тыххӕй нывӕрдтон. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Хенри Юнг дубль дӕр ничи сарӕзта. Афтӕ хур сӕ сахуыр кодтой, ӕмӕ дамгъӕйы мидӕг дӕр ничи ферхӕцыди. Ӕмӕ мӕ хӕуифтау дисыл. Ӕмӕ дӕс нӕ фӕлӕ ахъуыды кодтон ӕз зӕгъын, фарастмӕ фондз баиу кӕнун кӕнӕ ӕхсӕзмӕ цӕмӕй иуӕндӕс рацӕуй. Фӕлӕ мын не спълан сты. Бузныг, Эмма, дӕ хъуыды. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, куыдӕй бакаст, мӕ зӕрдӕмӕ тынг бахъардта, уыди сынджы хӕусы, мӕн ӕвдӕбон сыкой кодтон хӕусы хъӕлӕсы уагӕй алыхуызӕттӕ равӕрдта. Фӕлӕ йын афтӕ нывӕрдтон ахӕм нысан, уымӕн ӕмӕ гыццыл, гыццыл ма йӕ хъӕуы бынтон хорз уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый мӕ хъуыды у. Стыр бузныг дын, Алан, дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, хъӕлӕсӕй куыд архайдта, куыд ӕй сӕвӕрдта, хъӕлӕс, как звучал сам голос. Просто красивый, аккуратно, четко поставленный голос, без каких-то проблем и ошибок, без всего лишнего, просто, просто красиво. Поэтому и 10. Стыр бузныг. Цыма хуыздӕр нӕ къӕныхсӕм хъусӕм сыгъдӕг ирон дзырдмӕ. Мӕ ирон формӕ. Грийы къордӕй Тедеты Тамара. Мӕн Иры Хуыцау сфӕлдыста цӕрынӕн. Мӕн Иры Хуыцау сфӕлдыста цӕрынӕн. Рӕсугъддӕр Ирӕй а дунейыл нӕй. Мӕ хӕлӕрттӕ, Ирыстон у мӕ зарӕг. Йӕ фӕрцы лӕууын фидарӕй фӕрнӕй. Фӕнды мады чыргъӕдау у мӕнӕн Ирыстон, Фӕтӕхын ӕм мыдыбындзау ӕдзух. Цы мӕм ис хорзӕй, раттын ӕй хӕларӕй, Нӕ баззайын йӕхи рӕвдыдӕй цух. Фӕнды мӕ тынг мӕ Иры къуымты рзилын, Хъӕуӕй-хъӕумӕ, хӕдзар-хӕдзар цӕуин. Мӕ зӕрдӕн ысбайуарин кӕрдихгай, Чызджы лӕггад мӕ адӕмӕн кӕнин. Мӕ Ирыстон, фыдыуӕзӕг, мӕ адӕм! Хӕрзчысыл дӕ, фӕлӕ мын дӕ хъӕддых. Тӕхудиаг, дӕуӕн лӕггадӕй бафсӕд, Дӕуыл дзоргӕ сфидиуӕд мӕ тых. Нырма Бузныг. Алан, дӕ хъуыды? Ма нын зӕгъ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕ фӕцыди мӕ фӕтыхсти. Фӕлӕ уӕддӕр ӕй хорз дзуапп кодта, хорз ӕй разырдта мӕ хъӕлӕс куыд хъазыди, мӕ эмоциятӕ куыд ӕвдыста, уый дӕр мӕ зӕрдӕ тынг ахаста. Фӕлӕ, ну, чуть-чуть не доработала. Бузныг. Эмма. Мӕхимӕ бирӕгъы хуызӕн кӕсын ӕртӕккӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕм мӕсты кӕнын чидӕртӕ, фӕлӕ ӕз ӕрмӕстдӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй уӕхиуыл бакусат, ис уӕ уыцы миддуне, ис уын ӕвсыдӕр, рӕсугъд стут бакастӕй дӕр, хъӕлӕсы уаг дӕр уын и. Ӕмӕ бакусын сух, бакусын сух. Хам дӕр ссыди афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та асымзӕвгӕй дӕр атагъд сӕмӕ ма атагъд кӕнут. Ма тагъд кӕнут. Ахӕм афтӕ мӕм фӕкӕсын байдал, мӕнӕ ма тагъдтӕ фыртыхстӕй ма куы ахизи. Мӕнӕ ахӕм ӕнкъарӕнтӕ мӕм фӕзыны. Ӕмӕ иуылдӕр уын журын тагъд ма кӕнут, ӕмӕ алчидӕр уыдзӕни тынг хорз. Ма кӕмдӕрты тыхсын дӕр хъӕуы, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ. Бакуыстин ма иу гыццыл ӕмӕ фӕхуыздӕр уыдин уырны мӕ. Стыр бузныг. Серго, дӕ хъуыды ма нын ды дӕр зӕгъ. Тамара хорзӕй радзырдтай. Фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ куы ахуыр кӕнай, ӕмдзӕвгӕ, уӕд уавӕртӕ кӕмӕн ис, уый ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ кӕса кӕсӕны. Кӕсӕны хъуамӕ дӕхи уынай стыр кӕсӕны. Ӕмӕ уыцы ран ӕнӕмӕнгӕй дӕ чысыл хъӕндзинӕдтӕ фӕхатдзынӕ ӕмӕ сӕ аиуварс кӕндзынӕ. Хорзӕй сахуыр кодтай, мӕ зӕрдӕмӕ дын тынг фӕцыдис, фараст балы дын нывӕрдтон, ӕрмӕстдӕр ӕрдӕбон куыд загътон, ӕуыцы принципмӕ гӕсгӕ чысыл ма дӕуӕй чидӕр хуыздӕртӕ радзырдта уый размӕ, ӕмӕ цӕмӕй уыдоны хсӕн мӕ цӕсгом сыгъдӕг уой, мах уӕ никӕй зонӕм. Ӕз уӕ никӕй зонын, мӕ иннӕ уӕнгтӕ дӕр никӕй зонынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы ран мӕнӕ уымӕн хуыздӕр нывӕрон, уый мӕхионы чызг у, уый мӕхи ахуыргӕнинаг у, уыдӕттӕ нӕм нӕй. Мӕ фӕстӕ бадынц ахуыргӕнджытӕ, чи йӕ бацӕттӕ кодта, уыдон, фӕлӕ чи кӕй ахуыргӕнинаг у, уый нӕ зонын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, чысылӕй дӕуӕй чидӕр хуыздӕртӕ радзырдта, мӕ дын ӕй бындурыл нывӕрдтон фараст, ӕндӕра дын дӕ сывӕрынмӕ хъавыдтӕн. Бузныг. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ Грийы къорд нымомбулы. Уӕдӕ нӕ иннӕ хаудисӕгмӕ дӕр ахизӕм. Джиоты Оксанайы къордӕй Къӕбысты Арсен. Икъоты Владимиры ӕмдзӕвгӕ «Мӕ фӕндыр». Сис мӕ фӕндыр, сис дӕ зарӕг тынгдӕр. Адӕмӕн сӕ удты ристӕ зӕгъ. Уымӕн хъӕуы, уымӕн мах фӕндыр дӕр. Хъусӕм сӕрбахъуыды бон зӕгъ. Асура ныййарӕгӕн йӕ сагъӕс, Фесафа цӕфхӕстонӕн йӕ рыст. Саударӕгӕн раива йӕ дарӕс, Фенцон кӕна гутондары куыст. Сис мӕ фӕндыр, сис дӕ зарӕг тынгдӕр, Хӕсты зынгӕн фесафӕм йӕ тас. Сабыр цард ӕппӕтӕй дӕр адджындӕр. Сабыр цард, ныййарӕг мадау уарз. Топпы хъӕртӕй байвӕд дӕ зӕлтӕ, Куывты ӕмӕ чындзӕхсӕвты зар, Ма фӕллайӕд зарынӕй дӕ тӕнтӕ, Алкӕй зӕрдӕ барӕвдау, ыссар. Хорз ӕмдзӕвгӕ у. Уӕ хъуыдытӕ? Бузныг. Алан, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Гӕнӕн ма фӕстийӕ мӕсты кӕной, фараст ӕмӕ дӕстӕ кӕй ӕвӕрын, фӕлӕ мӕн мӕ зӕрдӕмӕ лстӕрса. Мӕн я оцениваю именно сами интонации, то есть сами произношения, ӕмӕ как вот выступление Арсена могу не только оценить с, так сказать, интонационной и голосовую оценку голоса, точнее, дать, а и сама театральная постановка. Все выверено, все красиво, все хорошо. Поэтому и 10 баллов. Эмма. Мӕн раст загъта Алан, йӕ йӕ хъӕлӕсы уагӕ, йӕ интонаци, йӕ фезмӕлдӕй куыдӕй радӕтта, алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди тынг хорз. Бузныг. Серго, дӕ хъуыды? Арсен, нӕ Къӕбысты. Арсен ӕмдзӕвгӕ бакастис тынг хорз. Ӕмӕ ма йӕм мӕхирдыгӕй бафтаудзынӕн ӕви ӕмӕ ахӕм фыссӕджы ӕмдзӕвгӕ кӕй равзӕрста. Икъоты Володя 54 аздзыд амарди. Нӕвӕсӕм азты. Ӕмӕ сымах хуызӕтты, мах хуызӕтты тыххӕй дыууӕ хатты Мӕскуыйы Кремлы раз Сырх фӕзуаты ӕххормагдзинад расидтис. Ӕмӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, не рыгон фӕлтӕр, нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ Икъоты Валодяйы поэзи рохуаты кӕй нӕ уадзынц, уый тыххӕй сын сӕрныллӕгӕй бузныг ӕмӕ Къӕбысты Арсенӕн та стыр бузныг, афтӕ хорзӕй кӕй сахуыр. Ис ма нӕм иу хадисӕг. Грийы къордӕй Челехсаты Азӕмӕт. Хаситы Вильгельм ирӕттӕм. Хуыцау йӕхицӕн равзӕрста зӕдбадӕн, фӕндыры цагъд, суадоны сӕр-сӕр, ӕмӕ йӕ уый ныллӕвар кодта Ирӕн, дзырдта нӕ фыдӕл а зӕххӕй кӕддӕр. Дзӕкъулбаст нӕ куы бакодта нӕ рӕстӕг, ивысты нӕ хур дӕр, стъалытӕ ӕмӕ мӕй. Куы нӕ фӕцуда ивы фсымӕр царды, уӕд иннӕмӕн ӕнӕрхаугӕ нӕй. Фӕуӕм нӕ тӕрхон, ивыстӕм ӕнустӕм, нӕ туг дӕр иу, дадзинтӕ уый зон. Цӕмӕн ӕвзарӕм алы хатт кӕрӕдзи? Чысайнаг у, къуыдайраг у, ирон. Кӕрӕдзийыл куыннӕ хӕцӕм ӕдзухдӕр, кӕрӕдзимӕ куыннӕ дарӕм нӕ къух. Йӕ фӕндиаг фӕуыдзыстӕм ызнагӕн, дӕллаггалӕй нӕ тондзӕнис ӕдзух. Фалон, Азамат, ӕвӕццӕгӕн ӕй зыдтай мӕ эмоджен жюри. Йӕ фыд ӕмдзӕвгӕ куы радзырдта. Майран ын дӕ бӕсты дӕс бал нывӕрдтаин. Эрын ды барӕй жуды сындӕттӕ, нӕ? Бузныг. Эй, дӕ хъуыды? Ашы ӕмзӕвгӕ мӕ фыд куы ныффыста, уӕд вӕрдтой спектаклы Робинзонтӕ. Ӕмӕ йӕ уырдӕм ныффыста, ашы зарӕг у, зарӕгы хуызы у. Мӕ мӕнӕ фыццаг хаттӕй куы касти, уӕдӕй касти бинонтӕн, мӕ мадӕн, мӕ махӕн. Мӕ мын афтӕ ӕхсызгон у, уый тыххӕй нӕ, ныр мӕнӕ уый тыххӕй нывӕрдтон, ууыл дӕр тӕккӕ азурджыстӕм, фӕлӕ тынг ӕхсызгон мын нӕ зыдтон, абон кӕй кӕсджысты мӕ фыды фыстым, зӕгъгӕ, уый, фӕлӕ стыр бузныг дӕн, кӕй йӕ бакодта, уый, уый тыххӕй. Йӕхи тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ джыс фӕцыдис. Мӕнӕ йӕ тынг уӕгъдӕй нӕ нӕ тыхсти, уыйас нӕ тыхсти. Мӕнӕ куыд хъуыды кодта, мӕджы куыд райгуырди, афтӕ разырдта. Ӕссӕг ирон къуыдайраг лӕппуйы зырд. Бузныг дын. Бузныг. Серго дӕ хъуыды? Райдианы хорз райдыдта. Ӕмӕ дыккаг рӕнхъ, ӕртыккаг рӕнхъы афтӕ фехъӕлдтон зын, Хуыцау дӕр та Турман ӕрбадтис. Стӕй йӕ куы бамбӕрстон хабар, уӕд ӕм ноджы лӕмбынӕгдӕр хъусын райдыдтон. Ӕмӕ ӕцӕгӕй афтӕ дӕ къух дӕ зӕрдӕйыл куы сӕвӕрай, уӕд ӕй бакастис, куыд ӕмбӕлдис, афтӕ. Вильгельм хуымӕтӕджы лӕппу нӕу. Вильгельм театрдзаутӕн театрмӕ цӕуджытӕн стыр бынат ис. Ӕрмӕст артист нӕу, ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыссы, фӕлӕ фыссы драмӕтӕ дӕр. Йӕхи фыст спектаклтӕ иумӕ дыууӕ нӕ уыдис ӕвӕрд сценӕйыл. Кӕны зоргӕ дӕр. Ӕмӕ мӕхицӕн дӕр зын йӕ чызгимӕ дӕр абон базонгӕ дӕн. Цӕстмӕ ныхас нӕ зӕгъын, фӕлӕ мын фылдӕр хатт ӕхсызгон вӕййы афтӕ цардыгас адӕймаг хорзӕй куы саразы исты ӕмӕ йын йӕ хорзы кой куы ракӕнӕм, уӕд, цӕмӕй йӕ удӕй дӕр ӕмӕ буарӕй дӕр цалынмӕ адӕймаг сӕрӕгас вӕййы, бирӕ-иу фӕцӕрӕд, уӕдмӕ йӕ банкъара. Стӕй куы фӕхъӕуы куы нол вӕййы, уӕд ын 15 цырды цырты куы сывӕрӕм, уӕддӕр ӕй уый нал фӕхаты буарӕй нӕдӕр удӕй. Мӕ мын уымӕ гӕсгӕ тынг ӕхсызгон у, Чилӕхсаты Азӕмӕтӕй афтӕ хорз кӕй сахуыр кодтай. Бузныг. Алан, дӕ хъуыды ма нын дӕр зӕгъ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ иу дӕр мемӕ сразу уыдысты мӕ джоди харизма. Куыддӕриддӕр сыстади мӕ куыддӕриддӕр бойдта жюрын сразу, сразу, сразу все внимание. Максимально красиво, харизматично, с вот этот, с, даже не знаю, как сказать, вот с мужским вот этим говором, вот прям как надо, вот ирон куыд Бузныг. Фӕнды мӕ зӕгъын ӕмӕ Оксанайы къордӕй дыууӕ хадисӕгӕн ӕмхуызӕн былтӕ ис. Ӕмӕ мӕ аскъуыддзаг кӕнут. Абон нӕм уыдис 80 хадисӕджы. Се ппӕт дӕр федтам. Бӕрӕг сты, къаддӕр балтӕ чи сымбырд кодта, уыдон. Проект дарддӕр баззайдзӕнис ӕхсӕрдӕсӕй. Ныртӕккӕ жюри дӕр аскъуыддзаг кӕндзыстӕм, сӕ базондзыстӕм уыдоны дӕр. Чи ахауди, уыдон. Серго, зонын ӕй мӕ, ды дӕр дӕхӕдӕг стихтӕ фыссыс. Ӕрмӕст лӕгъстӕ кӕнын, цалынмӕ дӕ хъуыды нӕ фӕдӕм ӕмдзӕвгӕ мын ма бакӕсын кӕн. Ин дзы бафарсат дӕр. Нӕ сӕ Фӕнды фехъусын. Иу куплет дӕр уӕд. 40 рӕнхъон гӕнӕн исы. Уе. 40 рӕнхъонӕй зындӕр ӕмдзӕвгӕты формӕтӕй, строфатӕй строфа у куплет. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ гӕнӕн ис ма уа ӕртӕрӕнхъон дӕр, 40 рӕнхъон дӕр, строфа дыууӕрӕнхъон дӕр, 14 рӕнхъы онг. Ӕмӕ мӕ тынг фӕфӕнды 40 рӕнхъонтӕ фыссын дӕр. Ӕмӕ та куы нӕ рауайы, уӕд та йын скъуыдтӕ кӕнын. Уый тыххӕй ма 40 рӕнхъон уый бӕрзын фыссӕн у, е. Ӕмӕ дзы хъуамӕ нывӕрой стыр мидис. Стыр мидис. Ма стыр мидис 40 рӕнхъы нӕ цӕуы. Ма ирын рауадысты, нӕ рауадысты, уымӕн чиныгкӕсӕг уыдзӕнис йоргъгӕнӕг. Фӕлӕ дзы иу 40 рӕнхъон афтӕ зӕгъдзынӕн. Хӕлӕг дам кодта иуахӕмы уаллон. Ӕз дӕр дам хъуамӕ калмӕй къаддӕр ма уон. Тыхивӕзт акодта йӕхи, тыхдӕр ӕм цас уыд, ӕмӕ ӕваст йӕ тӕккӕ рдӕгыл аскъуыд. Стыр бузныг. Дарддӕр ма зал куыд уыдзӕнис ӕмӕ ма дзы цы хабӕрттӕ ис, уыдон ӕз нӕ зонын. Фӕлӕ уавӕрӕй спайда кӕнгӕйӕ мӕн фӕнды зӕгъын, хуымӕтӕджы стыр бузныг нӕй, фӕлӕ сӕрныллӕг арфӕтимӕ. Ацы проект чи рымысыдис ӕмӕ кӕй идея уыдис, Хӕмӕн стыр бузныг зӕгъын. Бузныг. Йӕ фарсмӕ чи балӕууыдис, йӕ фарсмӕ, ӕмӕ активон хайад чи райста, суанг ахуыргӕнинагӕй, ахуыргӕнӕгӕй, техникон кусджыты онг, уыдонӕн дӕр табу сӕрныллӕгӕй. Бузныг. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ абон ацы мадзалӕн мах дискусси куы уадзиккам, уӕд хай паддзахадон программӕ у. Паддзахадон программӕ. Ӕмӕ чи зоны, къухдариуӕгадмӕ дӕр фӕхӕццӕ уа. Конкретонӕй ацы фадыджы дзуаппдӕтджытӕ чи сты, уыдонмӕ ӕмӕ архайын райдаиккой национ идея ӕнӕмӕнгӕй ӕндидзын кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы хъуыддагыл. Бузныг уегасӕн дӕр. Стыр бузныг. Уӕдӕ проекттӕ ахаудысты. Нӕ, нымӕ нӕ дзурын. Халисты дӕр ма сценӕмӕ схизт. Нӕ зонӕм, чи ахауди, фӕлӕ чи ахауди, уыцы дыууӕйы нӕ цурмӕ ӕрбацӕуӕд. Мы с ними разберемся. Проект дзырдӕй ахаудысты Тедиты Тамара, Грийы къордӕй ӕмӕ Бесаты Мария Оксанайы къордӕй. Проект дзырдӕн йӕ фыццаг туры та абон кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Фыццаг туры дыккаг хайӕн та уыдзысты 19 февралы. Фидарӕй уын зӕгъын, ӕмӕ уый дӕр уым дӕр тынг цымыдисон хайадисджытӕ ис. Уӕдӕ нӕ фембӕлдмӕ 19 февралы. Тынг хорз.